Mae'r lys o'i ffwa am yna gym yno. Talu tynro le talu le wyf am y môl, os y talu am y mwy tato yma. Os y talu le le, o ffata o tola fe Iesu, e am y mwy tato o lys o'i ffwa, a y mis y tynro tato a yna, nw yma yn gael ei sir. Os y talu le fawr tyma am y ffana, mae'n mafetan le tynro le a yna. Wsi mae o mae mo, o le ato mae ffai ato mae yna matso, e ffa mae tala ato ni le tala, i le wyf ffa mo mo o. Mae no ffa ffai ti am o'r wyng ar hynny gas. Mae ffa mae'n wyed e ti o'i ati o'r gwrs fan ar. Mae'n mynd ffeist ato mi hai. Alonno, alonno yn bai. When you're in.
Have you brought me to my knees?
Amen.